Craobh a cháir de gael, die Cluiche olivór Ceannais, Peile Mionúr Electric Ireland, Cluiche Ceannais Leibhéal a trí agus ní Rovinnic ector an dá an seo ag Cluiche Ceannais ach Caoil Mhantáin in aig Aontroim an sa a tacht beochóibh ó Páirc Grattan in inis Caoin cúnta Mhaoineáin an dá a fósa teithú sós an sa réich an caithbisteach i gceann haimpel cúig nó ma de doculará céimhóigh an nacht an dá an seo chóchéim ach níl sé treis búla le chéile agus níl sé treis búla le chéile le tamil fada mar sin beg le feiscin. Draim mi tríd an na fórnacha Tráchtaire in jobh a tosnú le Aontroim a hansan hebn lá deise gan áras I muí Tráchtaire in jobh leis an cúlbáir in Nailo Caoin. Ciríonn McCionn taobh leis an captain sé McLarnan agus Bradan O'Donnell an son críochnúach ag iver a cehar. Níl mór an ahar dienta ag fur an Aontroim agus go hondúil an cúiger déag céanna imirthe im líana Tomás Dúthart Crothóir Macart agus Sinan McCormack istig ó cúig dí seacht agus a Lord Park an na firmhóide Darragh Campbell agus Tom Convery. Ins na tosan sa, ben mi cumad súlgéir Conal Wilson, Joey Griffin agus á Sean Peake ag críochnú amach an lína le tosaí. Istig an tosaigh an son, Conam Céin, Shane McFerrin agus Tiernan Mac Lee Tráchtaire in leh ó lámh Dhearg. Ó heh fuir an Caoil Mhantáin faoi steward Hugh Kenny Tráchtaire tá Jack Pedro Nualáin istig sa chúl le Chris Keogh díreach ó sa chóirimach agus Sean O'Brien ag iver a trí imróir Anna Láidir de Caoil Mhantáin. Ó cehar dí sé cúig dí sé tá Oscar ó cealla Crothóir Macart agus Sean O'Brien agus istig láir Oscar Mór ó Nualáin agus Joe Keeshan ón tochar taobh le siúd. Istig chun tosaigh cumad míid súlgéir go háirithe iver a trídeag agus iver a cehardéag Tráchtaire ha Josh Furlong ó an Colin agus Lucas a riada sa lína le tosaí a cumad go míid súlamach den captain Harry de Butler Sean na Corrigan agus Sam Goodbody a críochnú amach an irin ó Naomh Pádraig de Caoil Mhantáin Tráchtaire in jobh. Istig láir buí de cíisih éman ó Crothóir ó Íbháile a bheith mar réiteoir a going Tráchtaire in jobh. Na cinealacha má go leor bhí roinnt báistí a going níos luthe maidin díreach haimpel uairach le go hen an airing I mithe an réach lá go leor agus na cinealach má go leor sa in inis Caoin an féire fiochan go maith agus gan mór an fluid an son Tráchtaire. Ó heh Aontroim tá rointas na lads fácha le tamlín an os mar sin ní léin fearrannad mar chúlbáire cred é nó ná cred agus tá díreach an séisiir acu ach dúirichlum seo iad na lads bhí lárnach in san imbert ola agus bhí sé anna jocarthóibh in ola im líana in aig fórnacha a anna bha agus há treis dul chun ceang olmhór I dhéanamh. Tá míid chun númad ciúnas a thógan inis in an óir de Hanamháthir Conor Fitzgerald ó Caoil Mhantáin a bhór básta déanaí. Yesterday go raibh a anam. So, we're on the Viennanish. Told me push it. Beagala.
Regadol mar se díreach a dóchlog an sa an glog Tráchtaire in Neamh beg éimen ó Craobh an réiteoirich mád stúr chósaí ama Tráchtaire in Neamh. Trocha númad agus más gá an breise agus kickin pino schoma beg bóteoir a taachtamach as cúnta bhuiineá an Tráchtaire in Neamh agus cégur Leibhéal trí is Cluiche Ceannais olmhór é seo an dá éireann réig an sol dúch Tráchtaire in Neamh fórnacha úntacha acu chomá agus banistóirí úntacha ag gíre a lorug ágant chósaí im líana díomach ag túsna bíanna go háirithe de éontrama bhí grúpa ana jochar ag bóchalí éontrama agus fuidir cúpla léasa mar dúirt siad héanam maidin in Neamh fuidir cúpla léasa an son ag gúige óla ach tá cúige óla mar is óldóinge le ana láidir. Beganí ní séasca do bhuachalí Chail Mhantáin a fíchan na fórnacha gur immer an dá draum seo in aig im líana búna maithe fuite a cobert in aig na fórnacha sin. Mar sin bheitha ceapa go me se cóngarach in Neamh Tráchtaire in Neamh ach beg le feiscin. Péisce é, a mi réidir an dá léman ó Craobh is tachtasteach a láir buir na fir bhóide i bailúisteach i láir Páirc panna olmhór ag Chail Mhantáin Tráchtaire in Neamh éonar is trocha an déobh lína agus mar a bhí mar rá ní lech séise an déobh lína de éontrama so mátá na leid sin go háide in san dara lech agus an breise a tastáil há níos mú lads agus beidir níos mú dainocht an son ag bóchalí Chail Mhantáin Tráchtaire in Neamh ach Mhantáin sí chomh sin. Beg le feiscin seacanúma de dul gachard réig an sa agus an réiteoir Caoin an líróid san éir agus tósta sé gete há sé buite ag éontrama go tós agus bailithe go as Mhantáin son ag Simón Mhantáin Simón a gíire dulch an ceangaí dhéanamh ach berta chur stop le siú tag míad cho fadanis le tam canbhrí tam níród an gíadúir Tráchtaire in Neamh há sé brisisteach go dtíon 15 agus fácanis dí sé mac fearn há sé anna chain séireach ach há sé faoi stúr má tá neart bóchalí ó Chail Mhantáin in éaganis coolú tá an dá réag tá fíor den lína 15 mar sin be sé deachar de éontrama é sin a bhrisise síos ceapá Tráchtaire in Neamh. Ní léana chuige séidir faoi láthair in áíre ní sé taú le héan denna ní dólim ach tá lá meascathe gealta má háisí taú léon denna háisí séide ó héamh na lábh cléige dí héamh na lábh deise mar sin cheapá go méid an buntáiste ag Chail Mhantáin an sa chiad lech. Joey Griffin is níróid é fácanis fear eile éontrama a gíar rud éigean de ebrú tá bert rointas na lads ó éontrama há bert go háire sé mac fearn há sé de cumád súl géir de bharmór istig Tráchtaire a rístig Joey Griffin Joey leis an níróid isteach faoiar bhfuil sé seo fáite go tá neart spás acu chomá mas féidir óir éigean de chrothú há sé chuireach cho fada le Craobh Macart agus siar uair bháin a dí Tom Connery tresna cho fada le sinna McCormack sin an a ríist cégur thug sé pasúntaach isteach na beganí spás agin is agus beidir an íirecht seo teachtain cos yes bhfuil sé facht agin níl amach clé fóríil agus an céad ceann a chutha clé agus fóríil déan Tráchtaire. In áíre be sé deachar cheapá leis an cosan sin na háid Chail Mhantáin éonrad a bhrisise síos Tráchtaire. A thug sé an íirecht a chanáig na gaothe tá gaoch sin ag neartú má chéan sibh na bratacha os ar ggóir amach brat Chail Mhantáin, brat éontrama agus brat na héireann is séide ó héamh na lábh cléadí, héamh na lábh deise a taú leis an kick amach a tacht ó Jack Pedro Núlán agus é buite ag Chail Mhantáin den céadúir Tráchtaire in Neamh. Seán ó Brian is a tacho fada uair bháin eile le Josh Furlong. Josh a gcéir rud ag na chrothú anis is sos de bócharí éontrama é coolú go dtí an lína 15 fácanis ag Óran Cullen. Óran Cullen ag an 15 níl mór an taobhstig chó tá cúiganú séise breise ag lead éontrama taobhstig an 15 ten sé héin há sé seo chun tiismíise ní léon den ó Chail Mhantáin istig chun stop a chuir le Neil Caoin. sé tagamach an is die braden die breden O'Donnell. As sé tach faoi bhrú ach tá sé is ag Dara Campbell agus beganín spás ag lads éintmar cégur hití tá pastíon son cinnte gan áras ina me sé dochar leis an prab agus fear ó éintmar tiisiim chun talún chomá. So beidir nach chuinna cníirecha chomá a mohan son ar a barc Trachnúna cían a cúpla Peile beaga ar a barc agus é sin chuiristeach ar cuasaí de éintram. Nis go fada le endeléisi, endele líród áling isteach, bailithe ag fearlár Páirc Josh Keishan. Josh I gír rud éigen de chrothú. Tá fér tefn moie, fein sé ceannacha sin Josh Furlong.
Josh fi vrúríist agus ha mí a coolú di Joe Keishin orháin eile. Seansan is a go an Colin nach Trite si is Berto Aontroim mór Peile agus coolín sé cho fada le Keishin orháin eile. Muide his si is a ríist. Josh Furlong cho fada le Harry de Butler captain Chail Mhantáin be ganach ein séireach a Tráchtaire in Jove. La Cail Mhantáin agus Cailte go fu Yereig. Tomás dúhart in ish, Tomás fichar na cosig Tomás, dal sos na Páirc níl ach trúr os cór trúr os a chóir amach, fágann sé dí Tom Convery, churn Tom Líró das íslisteach bailithe ag Aontroim agus bailithe ag Colm Céin. Colm inis ag iar rud éigent a chrathú ach, bhfuil is si is cuasaí agus tucha siad amach ó fada le Wilson. Well, a ríist an dá iarna seo an a chosantach sa chiad cúpla númad den Cluiche seo ach tá fear spéróta stig sin McFerrin be sesin dain séir a fágann sé dí Griffin a ráis ríistí McFerrin, well, déach sé an ceann sin an aimsú éon dá eile agus tá preb dain séireach tréis Tarlú an son ha sé fáca ag Jack Pedro Núla nadidir cén fá agus é beagnach imime hang trasná ón preb an dara íirecht ag Aontroim agus mío ag sé McFerrin ceappa go meid forward na scór na tachtúig siúd Tráchtaire in Jove. Líród níos cho fada le Chris Keogh. Chris leis an líród an giadúir Tráchtaire in Jove agus ó dógadí trí ha sé níos go brian agus ó dógadí trí godí cehar tá sé ag léisi tá beganín spás os cóir léisi tá bóchad Aontroim a coolú orháin eile. Fága inis ag Seán ó Corrigáin. Seán ar an 15. Sásta dul tríd na lábha go buinte siad an cléthe. Sér am amach gúil hampel 5 núma déime hansa. Joe Keishin, well, cosan dúntaach genta ag lads. Aontroim a cheapag gur cádómh brise tap a géanamh an áiríre tá Cail Mhantáin a chur brúch an tosig níl siad cúilthe más féidir le líród a scuid a sós na Páirc níl siad sásta sin aanamh beidir go bhága siad an istí Simóne, ní has mónach Tomás. Tomás dúhart níos begánín spás as a chóramach ach dúnta síos go hena hapa gan níos tá sig McCormick fágann sé cho fada le Craobh McCarthy. Craobh Griffin. Griffin Tráchtaire Wilson. Tá fearrós a chóramach nó bhfuil sé géire dul é héin. Ní sé sása dul an gos clé agus cúlín sé dí Griffin uair amháin é. Well, smaoinnig tá Aontroim an aig na gaithe, tá sé deochar na seansanna sin hógan ach tá Bertnú tróistig, déad dís dul tríd na lábha, tá sé inisig McPeak. McPeak, a ráistí McCart. McCart inis leis an cos yes, when ciad scór fuite Tráchtaire in Jove, stórm go éile agus tá sló an sá. Ádathe go mór an ciad scór Tráchtaire in Jove, fuite ag Cluiche an Craobh McCart, agus pointúáin inis de Aontroim gan éon scóir fós ag Cail Mhantáin. Well, an dá an seo anna chosantach 7 númad imethe ar an glog agus cheappa go meid scór ísil againn Tráchtaire leis na tacticí a ag an dá an tá Jack Pedro ó Núláin in isig seasamh thar an gceann seo tá na firmhóire ar a déobhsá an aice leis an camera más féidir leis ceann na fioch amach tá fir níos mó ann de Aontroim a faoiar titan sé dí beidir an fear is íste agus déanta go maith ag siúd chomá agus fear beag ar inis Josh Furlong le Ceallaigh curtha cho fada le Seán ó Corrigáin. Déad Cail Mhantáin brisin seo go tappa chumá ach tá Aontroim a coolú díogar níag déanta go maith aige agus fuite Colin. Colin tef mud an dahad, tá seans an sa de fear Cail Mhantáin scóra áling a bheith an sa más féidir I'm siú agus tá sé sin déanta go háling agus slachfarig a Lucas ó riada go háling ag Lucas agus an chiad pointe dúbalta fuite Tráchtaire. Briste síos ag fear Aontroim lábh mór a teacht agus McCormick uair amháin eile, McCormick ar rúthir eile agus é fágadtí Griffin. Griffin agus McCormick a déanamh an íhil an son Lord Páirc Tráchtaire in Jove. Neart crothathe chomá ar an déobh líon an son, tá dúthart agus fága cho fada le Griffin. Well, Aontroim a ríist an bhuiile síos. Campbell. Anta go maithe gé más féidir leis sé fiú amach ach lábhála isteach an son ó lead
Caoil Mhantáin denta go háling ige bhí sé sin dain séireacht am rud ag sé buit ag géintrama a chanis Caoil Mhantáin ar ansaí uairháin ar a dul tríd na lábha Lucas Cullen fága chum fada le Sam Goodbody. Sam, well, a déanamh sór job an son na Tráchtaire sios na Páirc agus a déanamh an cosan sin. Tá sé fága níos sé Cullen. Siad sásadal maul, ní ródach mádans na lábha. Dul siad ó Craobh inis, ó Craobh an son ar an 65. Cullen. Chofad ag an captain Harry de Butler. Lacey. Lacey reached. Nish, hashtag de Butler's fiddle de Butler cool, agus pointe, I'm shoot, Bert Moore Heimpeler, hashtag Casa Heimpeler, agus a chance cool, agus cool, fight. Egan gap de, nader reshe, Lorug pointe, no coolach, Peishge, Leighton, 3 pointe, Fuite eg Caoil Mhantáin, Welbeck, Aontroim, Annie Yimoff, we shouldn't be Berta Brewer, agus Federation Captain, Harry de Butler, ein of the end of Moss Minish, and cool factor, Stochen Yerisha Hain, Gresha, Lorug and Couch, sort in Ceallaigh again, Annie Yoker and Nilo Queen, ein of the end of Fin Gounchin, Kahasha, a shot, lach tensha har an Dave Lena agus an ish by dad hon stros illega tacht vocheli Aontroim ei capá go bhfuil Caoil Mhantáin muoinú gur chórdó bheith 2 pointe nó 3 pointe an tosig leis an gáach sin tá siad ann fi láthir pointe a bháin díirech ag Aontroim cool agus 2 pointe Caoil Mhantáin agus iad a tacht uair bháin eile cath buchail Aontroim job níos fearí anamh den cosint má thoisiad chun Cumad idir an 2 nó 3 pointe sin ag lehain tá sé ag Sam Goodbody uair bháin eile fácha chofada le Lacey agus trasna uríis tí Cullen inis Grí O'Núláin, well, Bagán ein spás crothe go siúd má sé Austin Countin Hogan, tá sé sásta dul rúthir eile, tá sé da Jenna slad by dad ó Oscar O'Núláin, an chiad scór do siúd agus 5 pointe inis mar bhearna ní a bheith pointe bháin ann, go dtí ránúma dó hen agus caithigh Aontroim rud éigentí anam an sá, tá himpel an núma déag imethe ar an glog an sá agam héin. Agus in áíre caithigh Nilo Caoin agus Aontroim rud éigent a chrathú. Dhéanaidir go maith hadidir níos fearna seo, an táile Caoil Mhantáin leis an cúil sin ach caithigh Aontroim rud éigent a chrathú. Well, ní léon bhachas an son, droch kick amach agus bailithe go héascaigh Seán ó Craobh. Seán leis an níróid a rís, de Tráchtaire an leach líne. Aontroim a coolú díogar níag, ceann das ís le steachtaí Lucas ó Riad, is féidir le Lucas ó Riad na pointí dúbalta a aimimsiú chomá, ní bheith deis choéasca ag éach, tá sé fága Harry de Butler, tá Harry brásás de pointí dúbalta aimimsiú chomá, agus tá ceann eile fighte ag Harry, cad é mar heispáintas ón gap déin le cúpla núma den nós agus scór áling an son inis, caimérá tá an réchan airtú, so bhí sé taú go mór leis ach scór áling agus gan ceann bháin chuirthe fóríl ag Caoil Mhantáin go dtí seo tracht nó na Nilo Caoin. Well, caithigh leads Aontroim seo dhéanamh a bhfad níos éas go róin íl mórrán na boga, ten sé fada ach cín si bhan gléach sin is sciúban na líróide agus bailín Caoil Mhantáin uair bháin eile. Crothúir me gearl déanamh go maithan son leis an preb. Tidir an dalmhacht tá sé faoi stúr ag Josh Furlong go dtí go gaiilen sé din ibre de eile Wilson. Ceann das ís listeach agus é inis céin, but caithigh Aontroim rud éigent a chrathú tá sé chuir ar an Dave Lena ó lá Caoil Mhantáin agus céin inis le lads Aontroim a tacht na Páirc de asmáil cheappa go dóga sé a númad nó ró leis an gceann seo. An sé ceor bailithe ag dúthart agus bailithe ag siúdaríis inis cho fada le Tomás Convery. Trasan dí Macart, tá an 10 pointe a ag Aontroim trach nó na nniuh fuite ag an ibhir sé, McCormack inis, chuir sé sin ceann ar fóríd, tá sé géirí ceanna aimimsiú más féidir leis, tá spás ag ceann, droch ceann eile ag Simón McCormack agus an dair ceann chuirthe ar chlé agus ar fóríd ag a bharóg ó muine glas. Jack Padar O'Núláin inis, an tríú cehrú kick amach dó siúd. An chléach a taú leis, fada amach le idir 65 agus an lálína, déanta go háling an son ag captain Aontroim sé McLarnon. Tá siad ar rúthir inis, tá rud éigentí tastáil go géir cheapá, Griffin. Cho fada le McFerrin, bhfuil má tá aon duna chun rud éigentí chrathú is sé háchan é dhéanamh ach tá neartlads ó Caoil Mhantáin amach os a chóir amach cúlín siad uair bháin eile dí McPeak. Tras na Páirc cho fada le Tom Convery mór.
Docker an pointe dúpa sin aimimsú go háir an gitóg faoin ráisio an cléthe. Dar Campbell an isis leis an níród cho fada le Wilson leis an countin hasí tiitimíise lecht. Enta go an son ag go nóláid, bailithe go éasca go siúd agus a ríist an aig na gaithe ana diochar a géintrum éonrad a chrothú in aig na gaithe sin agus tá an Caoil Mhantáin leis a ríist. Harry de Butler an captain Lero Dasís le stig a chu sin dochar de lead ó Caoil Mhantáin dailáid an gaun sin tá bert ó éintrum mór haimpeir ceannacón an captain Sher McLarnán agus cheapá go bhfuil séchan is sin a bhóchan gacha le lá sé breá Craobh agus stúma an bheróg seo. Denta go maithan is a géintrum caiisiú ag an de chrothú Wilson a chu ríist lead Caoil Mhantáin tá beidir seachtar nó 8 an son idir an 15 agus an lína fethe agus é bailithe go éasca ceannacón duine sin na Oscar ó Ceallaigh denta go maithaigh Oscar agus Caoil Mhantáin ag brise uairháin eile a tafuimhrú más dúthart a chur brú ar siúd ach ní héon rud go bhfuil sé rud é an dara dana hágad isteach denta go háling an son ag Tomás dúthart i déanamhan a díon obair agus feinse Ceallaigh agus kicséir chomá de éonstram a chu ríis lead Caoil Mhantáin gach ile duine an 15 nó dír tefir de sé beagnach caiite ag éintrum ach tá sé ag Griffin uairháin eile níl mórrán ag boga istigh cho in aig na gaithe so cúlaíonn sé agus tá sinis ag crothúir mar gart. Well, tá pointe fuite ag crothúir ribh seo tá sé lur begáín spás taobh istigh más féidir le éintrum é chur ar ais chuige. Tá sé ag McPeak. Tá McCarthy dó leis, ten sé trasandín taobhlína. Éintrum sásta an spása aimimsú a sé dochar an aig na gaithe sin, so beagarte dá a bhd níos congríd an cúil sin más féidir ó leis an dorn mór an son canmharí tras na Páirce. Tá éintrum taobhistigh den dachadach taobh muide a ríist. Tá sé Caoin. Caoin denta go maithaige. Fada le McCart, bhfuil McCart a ríist tá ceann amháin fuitige ach an ceann sin díreachar lé agus ar fóríil. Tá sé daintéireach agus go mála leis an gos sin ach an naig na gaithe an ceann sin Tráchtaire lé agus an tríú ceann imethe ar lé agus ar fóríil agus Jack Padder ó Nualan sástéis seo beidir an bhuiú CSP sin den amach go bhfuil haimpel sé nu déag imethe ar an glógan so. Ó Nualan. Ceann mór áir de ríist an réich taú go mór leis thar ceann gachtainna agus cho fada le órán colin. Trasan na Páirce go dtí Sam Goodbody tá Sam immert anna ghain sa chluiche seo é sásta immert stigeláir Páirce don chuide smú. Seán ó Corrigáin níos le seans leis an gitóg an bhí sé Windal sós, Windal sé sós ríist tuite sé seo ísisiil agus dain séireach a stigan lábha fear Caoil Mhantáin ach cadé mar chosint an son ó éintrum genta go háling ag na lads óga agus bhí sé sin anna ghain séireach tá siad fós faoihrú tá sin Ceallaigh McCart. Denta go maithaigh siúd ach tá 4 an son na Caoil Mhantáin a gcéir stop a chuir leis an níróid seo. Tá siad a tafuimhrú tá denta go háling agus go hanamháigh bóchaí óga Caoil Mhantáin ach é sin caite is tónam nó imethe ar an déobhlína is tónam caite ag fear Caoil Mhantáin bhí sé sin a tafuimhrú chomá agus beag kicséir an sá fáca ag McPeak. McPeak bhil ceantáin séireach tras na Páirce an iarmh mórrán eile ann róg tá sé bailithe go héasca go McCormican is ar róthar ónamháin eile ibar a 5 agus ibar a 7 tá éintrum cad é mar inile letá ag na lads óga seo breásásta dul sós na Páirce iad hain. Fós Ceallaigh ag McCormic, cad é mar róthá déantacha tá Bertnú trúir trééis sé stoppa trééis díirecht é ina bheith stoppach ní féidir é stoppa tá Bertnú trúir haimpeir ar tá Cadís déanta agus cad é mar róthar an son is tóna gulmíid chun stop a bhfuil, nó, tá mí gimmert a raig an íireach tócha ach cúlómid péisce leach cad é mar róthar an son ó McCormic. Ní a gaiirí rómha leis ó héamh na cúríní a aimimsú trach núna in jobh ach tá sár job déantaige ar róthracha thuas na Páirce agus an kicséir agus seansúntaach an sá de lads éintrum i ceapá tá. Na fear an déobhlína de éintrum inis leabhart le McCart caafar rud éig an déanamh ceapach I dtí rómid ar an gcléthe agus é sin tóga ag Campbell agus é sin fachta ag Campbell an ciad íireachta ihireacht éintrum agus an ciad pointe fuitige siúd agus dúbal déanta ar scór éintrama an ciad scór fuitice le tamil fada sa chluiche seo. Ó Nualan inis agus forbhór des na kicin amach buaite ag Caoil Mhantáin trach núna nadidir catáráte ag McCart a caiisiú rud éig an déanamh éintrum os na kicin amach. Ceann mór ár de ríis cho fada le beagnach an nachlína
céine. Tá fear mór ó Aontroim ann agus cad é mar get up an son. Baide aige agus Aontroim inis sé gíre a brise go tapig más féidir leo. Tá sé ag Griffin. Tá begáin spás os cór Griffin. Bros a drime a cha sé fós a dal. Sábháilta go háling an son ag ó núlánach. Tucamíad aráis don kick sé denta go háling an son agus taispáin sé mar a bhí mé rá ribhann cluiche seo go me sé chuige go leir tá. Leas Aontroim a bra ábalta agus tachtasteach sa chluiche tá begáin in cainte dal raigen sa le McCormick chomá fág for an líróid seo an nóir seo de canmharí leis an cos yes na féidir bhóide de Aontroim a tógan na kickin is éir agus count as éasca róisiú agus fachta go hana éasca an chiad íireach go tám agus an chiad pointe fuite go siú 3 pointe anis ag fuair an Aontroim ach neart fósta déanamh 5 pointe idir an na fóna ach tá siad an aig na gaithe Aontroim so ag le feiscint ach tá dulchan ceanúntaach déanta chun is le 5 númad an so núlán an is Caoil Mhantáin an count seo bhóchan ceapa ha sé dal amachtaí Lord Páirc ach tá fear mór istigh an son Ceallaigh ach a good body a déanamh anach demáiste stig I Lord Páirc a dulchan cean chomá tógus sé go fada leis an tachta 5 ach sleanna sé ar an dala fágann sé dín captain ag de botléir tá cool agus pointe dúbalta fuite ag go bhar óg seo trach núna ní sé sásta dul é héana an uair seo sásta dul tríd na lábha agus ágant go dtí Colin cho fada le lésaí. Colin a ríist. Leis an doran cho fada de botléir. Le Caoil teag de botléir chuir sé isteach an cos agus cadís gent an son. Aontroim a déanamh bhd níos fearr an so leids le 5 númad an nuas McCormick. An is sé canmharí. Bailithe go háling an son, bhí sé sin deach go leor a Griffin. Tach faoi bhrú, ten sé tras na Páirc, Bertnú trúr Aontroim ar David an Fórc, agus ceanna chun an captain, sé McLaren a Tráchtaire, 65 ní léon den os a chóirimach, a Tráchtaire 10 ní léon den os a chóirimach. Fágann sé ní sé sásta beidir an dul den ceann sin an lán chúlaí ach nó ní sé sásta dul é héin, fágann sé dís na tosa céanna is. Céine tach faoi bhrú, tá begáin spás aige, tá an kit óg aige, bhfuil sé sin facht aige, tá an sló sásta leis, agus an ciad pointe fuite ag céin trach núna in jobh 3 pointe gan 1 ragra ag Caoil Mhantáin le 5 númad an os agus an brú a tacht orthe Aontroim a taispáint an skill atá acha atá léirithe chu le cúpla cluiche nos cé go raibh sé anna dheochar orthe I ggóig go áladá déanta go maith na lead óga seo le cúpla cluiche nos agus é taispáinta go maith chu trach núna líróid a brise déanta go maith an son agus des Craobh ó lésaí bhfuair sé dorn san aig ach fós tha sé leanúnta raig leis lésaí tras na Páirc. Well, bailithe ag é ríis, deis an cos yes, well, cad é mar scór crothe ag lésaí thug sé an pás, bhuair sé pás ar eis agus an chiad scór den ibre cethir bhí rud éigean le tastáil go géir mhótha agus is ceantas na cúlathe a heispáin sin agus a ríist an brúin is a techt ó nailó Caoin tá sé anna dheochar ar nail trach núna tá anna chud brú Tráchtaire ach den giadúir le tamil tálaid Caoil Mhantáin á lorug. Ten sé fada cho fadas gur féidir, sciúpan an gréocha uair bháin eile agus trúr ó Caoil Mhantáin ann, des éas go bhó uair bháin eile caiisiad déanamh bhd níos fearr Aontroim bis na kiccanna amach sin. A sé caiilte go ar ríist agus ascrú núlán an is trééis sé ágant go dtí Seán ó Brian. An is sé Colin uair bháin eile tras na Páirc agus ag me gearlt is dólam. Fágur ríistí Colin, well déanta go háling acha tá spása chu tá sé seo an séir chuid sé chun an íocht óg leis an cos clé ten sé tras na Páirc good body uair bháin eile a siad fós faoi bhrú leis an doran deábháilt an son tóga go háling ag Joe Keishin. Ciad scór Hóisiúd agus rá scór an íige chéile inis ag Caoil Mhantáin agus bheitha ceapa gur gá Aontroim rud éigent níos fearr dhéanamh ó héad na tacticíd an kick amach mar níl sé ag aibbrú amach chomh le cúpla númad an nuas. Tá brú mór a Tráchtaire nailó Caoin ní lads Aontroim á lorug tá sé de 60 láir tá fear óin na boga inis níl sé an dul cho fada leis. Tróir an ag tróir, thuas an éir ach a ríist an prebe sin, well mío orthe an nuair sin an prebe a taú go mór le Caoil Mhantáin agus a ríist trí good body tha siad tacht uair bháin eile fearr lang. Tras na cho fada le ó núláin. Núlán begáin spása go núlán count as éas go chom as féidir an count sin a aimsú agus tá sé déanta go núlán rá fointe fuitige le stig de cúpla númad agus 3 scóran is ag Caoil Mhantáin gan éon ragra ó Aontroim.
Dianta go má ag na bócha le bhí rud ag na tastáil bhí Aontroim teachtasteach sa chluiche a bhad níos mó. Caoil Mhantáin le taú mór os na kickin amach a dianna go má caiisiad ceapá Aontroim an ceann seo a bhóchant ach níl sé agus ní léon na fiúin os cóna í róide sin má há sé buirteá an táú ach níl sé tá sé in lábhas sábháilta Cullen trasan na Páirc uair bháin eile dí furlong. Furlong a róthir Aontroim a cúlú go das máil agus neart spás fága ag Cullen leis an cos sin ceann deasach ag curtha fóríd an son ag Cullen agus credainú ná credastólam grabéisisin an ciad ceann curtha fóríd ag Caoil Mhantáin Tráchtaire na cadé mar heisbántas os na bóchaí óga seo chun tosaigh agus fiúin ráitas na cúlahan nes na scóran atá fáite ag Caoil Mhantáin as i chiad leach seo. Sin é an ciad ceann curtha fóríd ag Caoil Mhantáin. Ó Caoin uair bháin eile an ceann sin imithe beánaí níos faide mu sé ag lead Caoil Mhantáin a rís. Tá sláid dianta ag lead Caoil Mhantáin istí go leir Páirc le cúpla nómad an nós. Tá sé ag níos ó riada tá pointe dúbalta fuite go ribhe se. Is féidir leis aimimsú a fágann sé cíisna bailíonn sé ríiste ó riada leis an ceann trasan cúil bhfuil sé fuite ag Caoil Mhantáin tá agus an fearr mór Sam Goodbody istí leis héin dorann isteach san angach agus leis an ráthúil sin inis agus gan éon kicmach buirteá le cúpla nómad an nós nadidir cad dhéananig Aontroim tá siad a frach leis an adóg seo ag lehamach tá neart am a fósadal rivan adóg sin caiisiir bhréigen dhéanamh chun taú a thabhairt an nail ó Caoin. Níd sé buirteá sonc fuite sa drám agus Caoil Mhantáin a tacht uair bháin eile. Tacht tríd inis pointe dúbalta mas féidir le de botléir is sinna aimimsúach an ciad ceann curtha fóríd ó siúd an dara ceann curtha fóríd ag Caoil Mhantáin ach triblóidí allmhór de Aontroim istigh i lár Páirce. Well, ó Caoin sásta seo a bhfuilú síos chuig an tí 10 méidir sos na Páirce leis an kicamach déirnach ach Cluiche fada ceann fada eile béidir sin beidir an rud is fearla déanamh amach an taobhlíne ach amach an taobhlíne ní a bhéon den ann ach seans beidir ag lead Aontroim a cúlú ní na hibrecha acu cúlathe ach tá sé sin aithir acu inis ag bhí sé roiéisca le cúpla nómad nós ag lead Caoil Mhantáin brise tríd. Goodbody leis an cúpla nómad ó hena. Tá sé teachtúra bháin eile tríd an 15 héan agus dó agus é fuite ag ó nóláin ó nóláin tresna cho fada le Corrigáin be go Corrigáin dímách nach choléon scór faitige Tráchtaire agus curtha amach cho fada níos le Cullen. Cullen le ceann fóríd chomá be sé sin dímách ba bhráidó scór nó ró aimimsú an sa iad hain rih tacht le hama. Ach dianta go má acu in san chiad leach seo. De botléir tacht uair bháin eile. Níl sé fuite go siú, tá sé fuite go nimhir trí ó Brian le ceann agus stíireacht droch kick an son ó Josh Skehan. Neart spás ag Joe Caoin Joe Keishin nach ag cóirthe go donna dheis agus fóríd agus beáín faoisiop de lads Aontroim an tálaíon is le cháú 3 nómad an nós há 3 ceann curtha fóríd le stig le 5 nómad ag lads Caoil Mhantáin. Tá fearr breise go faoihearre tá ceann das éas go Craobh don chiadúir sa chluiche seo tá fearr leis héin fáite ag nailó chuin bhí sé sin a tastáil go géir mar Aontroim níl siad an lorg na kickin amach. Tá lorg siad ceann amháin buirte an son ag Wilson agus háisiad a tachan ceangan is. Tá sé ag Griffin. Tá Griffin ag géir rud éigen de chrothú, tá fearrtógan chun talún agus tá droch sonc fuite ag Dara Campbell is dólam há sios an son de Aontroim in san cheann agus muid sios cuasaí ag spig seans a bhaint. But mar a bhí mé rá an son ní rád a lorg na kickin amach tá lorg iad ar ceann amháin. Fuite go das é go sós na Páirc agus seans go scóide aimimsú dóm gur tá mór a chun an ceann seo a thógant ach an slád dianta le 10 nómad an nós ag Caoil Mhantáin. Tám in aig na gaithe an 5 scóir a tastáil go géir ó Aontroim má tha éon seans go in san dara leach seo. Well, Tom níor chuir sé ceann fóraí go dtí seo rá kick séir fáite ní go chéile ag Tom. Agus dúnú amach go heimpel 8 nómad is fethe imethe ar an glógan seo. Jack an Ulan.
Well, droch kick amach o Jack. Oh, díreach Harris Love a Griffin and son agus an tá uorháin eile ag bócharí Chail Mhantáin. Is an captain uorháin eile de Butléir beganin spás crotha ige. Chun sé tras na Páirc cadé mar fast díreach isteach san nocht an son ag ó nóláin. Tras nach ó fada le Cullen. Cullen leis an darn well nadidir céá marcáil taobh de Aontroim bhí sé sin anéasca fósarach a cadé mar blocáil sios an son ó Bóchalóg Aontroim atá siad fós faoi bhrú an son. Nailó chuin bocht is dig sa chúil faoi bhrú mailteach ach déanta maith faoi dheire tá sé inis ag McCormack. Tá McCormack ciún na cúpa nóbanús a cadé mar fás neart spás inis ag Cillian McKionnan í mórrád an líród feice ag Cillian. Tá sé rúthar inis hín spású sa chóirimach agus fágan sé dí céine. Tá sé a dólach tá céin sásta dóla hain count as éas gach fós praban si. Bhfuil sé an taachtamach déanta go maith ige baile ríiste céin íirecht a céin chun sé tras leis seansar cool a cadé mar hábhád an son an íirecht tóga ag Derek Campbell ach beagnach gur chuig sé trí cosa ó nóláin ach stoppa an son agus de chabhróch sé sin go mór do bhóchaí Aontroim do mar rud gur chuig sé sin isteach ach déanta go háling an son coolbáide Craobh is seasamh suas in aigen fearr mór agus Chail Mhantáin na techt uorháin eile an órseo tríd furlongs. Sus tríd na Páirce agus tríd na lábha. Níl mórán marcáil a tarlú taobh lads Chail Mhantáin. Das éasca agus neart spás an son den kick sin a chu sin curthe chlé agus fóríd an tá an son is dólam go raibh an íireach sin tóga ag Cullen ach ní raibh ó cinnte chlé agus fóríd péisce sin an príomhrad. Ceirigh ceann curthe fóríd le 7 núma den nós ó bhócharí Chail Mhantáin a tart faoi se bhégan nailó cain a faoi bhrú mailteach. Ní réon den á lorg an count seo bhfuil níl caiise dul mór ár de stachel ár Páirc uorháin eile agus a ríist ag caiite ag Aontroim. Chail Mhantáin a tapig agus ní lads Aontroim ag coolú. Tá neart spás an so acha rud éigen de chrothú tá íireach déanta iad a stoppa agus cosan dúntaach bhad níos fearr os na lán coolathe an nóir seo leis an doran uorháin eile agus an darah bhauta de Joe Keishin leis an doran agus é sin fuitige ach cáil cosan tóirí Aontroim agus cáil an coolú atá feibna olbhóra ón kick amach níl siad á lorug agus níl siad a coolú nuair a cailín sé agus tá Chail Mhantáin chun sladaí inahart má scailtar leo. Uorháin eile nailó cain. Tá fear nó ró a lorug an count seo tá begáin spás chuma ag Wilson más féidir leis an count sin aim siú ach sciúpa go háling an son ag ende leis i cadé. Mar pís a Ibran son fágan sé dí Cullen tá rácheann curthe fórí le Cullen agus faríir an lead ógan tríú ceann a curthe fórí an tá géir bhóchaí Aontroim a chu ríist de lorgaí éis sin an dar bhauta bhí sé beagnach buaite go caitheadh siad na kickin amach seo a lorg nailó cain bocht faoi bhrú maidteach a stig an son tá. Tuairse tréis Tráchtaire chuinenú berteach a mí beagnach ag le ham ní mar ó cinnte céhhéid an breise bheith go gaing tá an réiteoir a fiochan nádóg tá an adóg sé te deire leis an giad leach má se agus seo ciad leach Chail Mhantáin gan 1 áras ach Deir maintear Aontroim leat go bhfuil an ghaoch acu tá Aontroim brá ábalta caiisiúr do léigean dhéanamh leis an kick amach ach má dhéanann siad é sin agus an ghaoch ló tá gach seans acu Tráchtaire eis in san dar leach seo. Pointe ó Crothóir Magart, Derek Campbell, Tam Convery agus Colm Céin de Aontroim agus ráfuinte ag oscar ó nóláin de Chail Mhantáin chomáile Joe Keishin an bherte stigil ár Páirc le ráfuinte an duine. Lucas ó riad le ráfuinte agus Harry de Butléir an captain le cool agus ráfuinte an cool cinúnach béidir a tacht ó Sam Goodbody be sé dochar de Aontroim Tráchtaire eis de cluiche seo but by dad ní dhearann go bhfuil sé críochna. Beg le feiscin tóga mí brise gada de cóig númad a cháirde réitcí cupán té agus bíar eisling an son. Sin isig McPeak ar eistí Magart. Magart in is leis an cos yes when ciad scór fuite trach nó na nuvis Storm go bhfuil agus tá tan sló an sa. Colin tef mud an dahad tá seans an sa de fear Chail Mhantáin scóra áling a bheith an sa mas féidir I'm siú agus tá sé sin déanta go háling agus léirs féidir de Butléir cool agus pointe I'm siú tá Bert mór heimpel ar casa heimpel agus a seans a cool agus cool feite ag an gap dé nadidir. Well bag an ein spás crothe agus siúd má sé sásta an count sin hógan tá sé sásta dul rúthar eile tá sé da déna slád by dad ó Oscar ó nódáin. Butléir tá Harry brá sásta pointí dúbalta I'm siú chomá agus tá ceann eile
fight ag Harry Cadé mar heispáint is ón gapdéin le cúpla spásós cór Griffin. Bros a drimeach a sé fós a dal, sábáilta go háling an son ag ó núlánach. Tucamí céine tach faoi bhrú, tá begáin spás aige, tá kitó aige, bhfuil sé sin facht aige, tá an sló sásta leis, agus an ciad pointe fuite ag céint lésaí trasan na Páirce. Well, Bailithe ag rís, deis an cos yes, Cadé mar scór Craobh ag lésaí. Thug sé an séireach chuid se chun an íocht ó thug leis an cos clé, ten sé trasan na Páirce, good body úr a bháin eile, a siad fós faoi bhrú leis an daran deasáh bháilt an son tóg go háling ag trasan na chomh le ó núláin. Núláin begáin spás go núláin count as éas go chom as féidir leis an count sin a aimimsú agus tá sé dente. Is féidir leis aimimsú a fágann sé cíisne, bailíonn sé ríiste ó riad leis an count trasan cool bhfuil sé fuite ag Caoil Mhantáin tágus. Siú tá sé fuite ag nimir trí ó Brian le count agus stíracht droch kick an son ó Josh. Bhfuil sé an taachtamach genta go maithaige, bailithe ríiste céin íirecht a céin chun sé trasla seansar cool a Cadé mar hábhar an son an íirecht tóga ag Derek Campbell.
No crochóristig I Lord Páirc réig chun an díróid seo chahabhisteach. Dó da the cóig going an glog. Agus bear na mór idir na fóine ach déach sé sin a harú cho ma ach cahagéin trom rud breis a dhéanamh go háiris na kickin amach sin cheapá trach nó na nóí don go réna. Sin isig McPeak. McPeak arrestí McCart in is sin isig McPeak. McPeak gur féidir achas bóchalí chail Mhantáin a hátrééis sin seirbh a bhóchan sa chéad cúpla second den cluiche seo. Well, Genta go maithan son agus sciúptha ag bóchalí aontar a thoise de brise bhd níos tapúla nó seo Tráchtaire Griffin tá Griffin trééis sé mar déanamh in san giad leach seo chun sé líró dáisteach cho fada le McCormack le trí cean cur fórí ní sé sása dá le héanaach tá Derek Campbell ach an ceann sin sciúptha amach dheis agus fórí dá mar rudaigh gur chuig an cúil sin isteach ha ceappa go cluiche anna chóngarach ach Derek Campbell leis an ceann sin curtha dheis agus fóríd anis. Bhí rudaí any ochar naid Caoin in san ciad leach cúlbáire aontrama ach be cuasaí níos deocra tá Jack Padder ó Nóláin cho má an kickamach sin sciúpa ag an ghaoch uairháin ar a brisinse agus ha sé tréis brise go hanna deas the lads Cail Mhantáin trachnún agus agenta a ríis sé bailthe ag endaléisí te fér de gachtain a bhfuil Bert Craobh go le seachtain don líródach sé captain McLaren a hátrééis sin count sin a bhóchan agus aontrama tacht tríd ba dead hasí dahar go mór ag tús an dara leach seo bhí neartla rá is tócha ag Donald Laverty dó ag le haamach déanta go maithaigh Cail Mhantáin leis an cosan sin fuite inis ag McGarrett cho fada le Corrigáin agus Trasna tá siad na brise nuair seo agus caiig lads aontrama coolú ó Brian an son sin nibhre trí de Cail Mhantáin inis ag ó Corrigáin uairháin eile ó Corrigáin ceantas na tá san nábhór scór in san ciadreach ach imríonn sé lár na Páirc go minic chuma a sé sin na boga isteachan is agus lad Cail Mhantáin sásta an an tam sós agus dul tríd na lábhan I déon strain ar a captain na fórna de sin níród nuair sin Butléir Trasna go dtíobhar a hocht a chaid le caiilte ag ó Nóláin an tá ag ó Nóláin ach na déon bhrú a tacht ortha in áíre tá sé fuite ag ó Nóláin uair bháin eile. In aig na gaotha be sé bhd níos deocra ortha de Butléir in is gur a spás a chruthú ach ní héon rád a cho ten se cho fada leis an fethe héan agus fachta go háling ag siúd cad é mar scór ón déobh mó den cos chomáid go háling acu. So cúig faointe dí dó a dé bhí seans ag aontrama ar cúil in áiríre bhí an cíadúpla scór a testáil bhuachan in san chiad nach ach é fuite ag bóchaí Cail Mhantáin mí áir aontrama go dtí seo rudaí a bhd níos éca de naid Caoin is leis an kickamach sin imime chofad leis an dáda cúig eile cad é mar kickamach ach ní a bhéon den ó aontrama fracht leis baidethe de forlangan is de seirbh. Well, kick sé a brontan sléanana ní mar ó cinnte cén fá. Tá rud ag an dráit ag an fear an déobh lína tá rud ag an dráit in iach mé héin cad a bhín son ach aontrama inis cho fada siar le dúthart is féad le dúthart an Páirc seo a roch más míon leis agus fear eile gur féad le sin aanamh ná McCormack an ifir a cúig agus an ifir seacht sin ó aontrama a brásás de rochsós na Páirc déanta go uairháin eile agus líró deas isteach ach troch fraban son díreach isteachan aig fear aontrama ní te sin a testáil bhtha an fear sin a bhí ann ná Wilson ach déanta go má acu an brú tacht agus a bhd níos fearr ó aontrama as féidir ó pointe dúbalta aimimsúin sa bheith sé sin go thúntaach. Dar a Campbell a tachtamach den gawn seo an lad leis an iarach sin ar chúl sa chiad núma den gléthe ag curtha ar dheis agus fóríl an ghaoch a taú leis. Pointe dúbalta bheith an sam as féad leis aimimsú tá sé ár golóir níl sé crain golóir ten sé thar ceann gach an duine agus an dara ceann curtha ar fóríl ar Dara Campbell. Níl sé róhásta sin á sé bra ábalta ach rá droch íirecht an son ón bhar mór istigh I Lord Páirc ó Fort Glenón. Ó Nóláin is an brú tacht ar chúlbáir a Cail Mhantáin an uair seo. Níl mór an á lorug tá fear séir istigh go láir ach ten sé fada.
agus téann ceann sin thar an déobh líne a taispáint neart na gaotha an so a sé bhhad níos teochar don cúlbáide ar an déobh dheis den scáileán agus sibh fiochantar. An líróidin is ag Macart, trasna cho fada le Dúthart. Dúthart Haran 15 agus trasna cho fada le Caoin. Caoin tá pointúháin agus siúd hena féin Tráchtaire in Neomh. Tá Kitó geige ó ceann áling an so má sé sin fachtaige agus fachtaige díreach an trasná an dara fointe don ibre 30 an Tráchtaire in Neomh cadé mar scór feite ag siúd pointe in aig pointe má se in san dar le seo sé fointe ag éintrum a dó a de a fós an bearna céanna mar a bhí ag tús an dar lech agus hempel cúig númad gan níos mú imethe ar an glog an sodom sa Tráchtaire an nóláin le ceannáir Berto Chail Mhantáin agus Berto éintrum a frachtas an gaun sin ima haris ceann gach in déna úr a bháin eile nadidir cinfáil go bhfuil sé sin tarlú gomininic Tráchtaire in Neomh. Seán ó Brian an ó seo Seán faoi bhrú an brúd le a cháráite an réitóir mar sin lena míidir aigaring. Muin ar Chail Mhantáin sásta seo bhfuú sios ríist agus an captain de Butléir an son níl mór an strénig de Butléir. Tras na Páirce. So Corrigan a bhí an son. Bear timpeall ar fearbhuiach an is ach Tráchtaire feite co. So tuach míidir neis agus seansta Chail Mhantáin an bhearna sin ina bhd níos mú uair bháin eile. So sé fointe dó de há 10 buinte idir na fórna ach tá neartlaí feice going imlíana sa Mionúr in raibh 10 buinte de bhearna ceann úntaach an son I goige ola tamlín ó hin agus dún an gáil in aig muoineáin táid muoineáin Tráchtaire bhí idir 10 buinte síos in aig muoineáin agus hána ar arais an ceann sin tiism dain séireacht an neart lads óga ó éintramán agus genta go maithe co é sin sciúpa ag Canmhaí stóla me godéire agus tá seans ag Micionna taxos na Páirce a siad muilte síos beáí stig láir buíach tá fear sin macáil me go stig I láir uairháin eile cad é mar luas ath ag go bhar óg seo Micionna uairháin eile agus tá éintramanis a dulchan ceain Campbell, há ceann curtha ar fóríl a me sé sásta níoch sin na hógant, ní bheith sé. Fear nach bhfuil ceann ar fóríl don lá in Neomh ná céin há ceann foitige ach an chiad íireachta siúd imethe ar dheis agus ar fóríl. Droch ceann an son agus an chuocha taú leis go mór. Caig éintrum déanamh bhd níos fearr anis tá Chail Mhantáin déanana go maith. Tá éintrum beidir gíre athrú a dhéanamh an sá tá athrú a tastáil cheapá tá Nathan Burns an sá ar an déobh líne réig chun tach an Páirce. Tá fearna a bhéana, Bertóna a bhéana ar an déobh líne Tráchtaire in Neomh agus ibre fethe Nathan Burns stig. Agus is tólam gur beidir Seán McPeak a imid an Páirc an son ar a déobh eile agus ra reistin Cluiche Péisce le ón nóláin. A ríist bóite ag Chail Mhantáin istigh láir Páirce agus ríist Sam Goodbody tacht isteach láir buil agus é sin bóite go deas ag go bhar óg. Colin is cho fada le ón nóláin. Goodbody ríist agus ó Bryn. Níl mór an den níród feice ag ó Bryn Tráchtaire in Neomh déanta go maithaige cho fada le Oscar ó Ceallaigh. Chris Keogh. Ní spás oscailte amachos cór ó nóláin a gá faointe go nóláin ten sé leis an doran tá sé bailí an captain de Butléir tefh mudan fethe héana é sin fachta ag scór eile cúil agus 3 fointe foite ag captain Chail Mhantáin Tráchtaire in Neomh aché sínte ar an dalamh so tá go míid brise beag an son bhfuil sé sunk an son stóla maní gur chiic sé níród ní acha mé héine a pointe áling foite go héana 3 inis ag an captain be seisna a tanú le sós an staire an sa I bar Grattan agus chun Seamus Heaney a bhailú ag deire an Cluiche seo ach tá beáín fósta déanamh aige sula bhfuil an pointe sin réite tá James McCartney an sa ag teithú sós ar an déobh líne an chiad fearránna de Chail Mhantáin réig le dul chun Páirce agus buchas a dí tá Harry áda bhfuil. Well, no, sé tachttín déobh líne an sa cumáda siad súler. Is caiiliún dulmhór a bheith an son de marrad ag réise
Cailte acu ach tá Ceallaigh acu sin an príomhrad. Joe Keishan is tachan cain 2 fointe ag Joe. Fágtar isteach ó fada le ó riada 3 fointe ag ó riada. Well, ceann dain séireach an sa ag furlong ach lads intrama coolú tá sé fágadí good body ag ceann dain séireach an son sábháilta ach fós dain séir an son dienta go maith ag an cool báide ó cain faoi bhú maiteach troch nún an jobh ach dienta go maith ige. Bhí sé sin dain séireach am rála. Nílach cehar déag de Caoil Mhantáin móthir Páirc fi láthair. Tá siad scóra aimsú cheapá faoin gceann seo. Good body sios ar níród bhain sé kick trasan a cosan son a colm céin. Agus é tóga chun talún rud a any ocar is bhar mór sin. Inis tá Harry de Butler móthir Páirc tá 40 an 40 uair amháin eile. Ceann ísisiil agus droch ceann dentan sonach. Briste sios ag Aontroim agus an briste sios ag Caoil Mhantáin. Good body cho fada le me gearil túr ónil. Tá brú fiach for maiteach ach dleach denta an son. Ag Aontroim há sé de tachan ceang a ríist ach tití amach as láva céin. Convery. Nish McFerrin anna hiún an sása darlach go dtí seo tá sé brábal a scórna aimsú leis an cosia sin tá sí fada galóir bhfuil sí crying galóir cadé mar scór an chiad scór ag sé McFerrin troch núna in jobh cabhró sé sin le cuasaí go mór de Aontroim bhí rud éigean de tastáil agus an bearna leidathe dína 8 buinte is dóra mis sé 8 buinte iad na fórna taú go mór bhil mar bhí mar rá sé McFerrin bhí mar cappa goach níos mú tacht ó náid sin nach ní bhór sé mórrán na tamlína nóach ba dad a taispáint an clás an son agus puinte dúbalta áling fuitige ó nóán an sin ag na gaithe uairháin eile chu fada leis an 65 tá fear mór an sa agus fear mór ó Aontroim chomá agus leis an doran é buaite acu tachan ceann inis tá McCormac ar ruthir McFerrin uairháin eile cos ar an cosíis cool fighte ag sé McFerrin ní rah mór an dienta gaile tamalín beag an nóach leistigh den númad amháin puinte dúbalta agus cool fighte ag a bhar mór 1 fointe déag an is san omláin ag Aontroim 2-10 a níos tá clethe againn háme ráideh. Héan a 8 go dtí 2-10 agus an bearna sin de 10 buinte taobhiste de ghánúmad leidathe dí díreach 5 fointe agus ó nóláin inis faoin bhrú. Bhí me táirteach faoin bhrú bhí ag ó Cainach in ag na gaithe sin, sé deochar ag Caoil Mhantáin rud éigean dhéanamh as chomá buirte ríist le buirte ag lead Aontroim ach a ríist cad é mar cluiche atá imirthe ag Sam mór good body troch núna in jobh. Buirte ge uairháin eile bhí trúr ó Aontroim mór haimpel achas é sin na hána goach leis an níróid agus Caoil Mhantáin a tachan ceang uairháin eile Oscar ó Cavan is faoi bhrú. Go denta go háling an so ag lead óga Aontroim. Tá sé céin, tá céin faoi bhrú. Céalach good body chur an brú. An brú sin míad leach mar sin na buntáiste ag lead Aontroim. An íirecht is tólam díircha mó den Lína dahad an son is tólam go raibh tá 2 fointe brunta ag an réiteoir Dara Campbell chuir sé 2 cheann ar fóríl díreach ribh seo agus cad é mar heispántas ag buachailí Aontroim inis le cúpla númad an nóas cool díreach idir na fórna. Bhfuil bhí mar rálah go méid an cluiche seo cóngarach ag le haamach bhí tú ag ceappa taobhiste de 5 númad in san Dara leach go méid Bóchaí Caoil Mhantáin in óachtarach le 5 númad an nóas gach ile rud aithrithe troch núna in jobh. Buirte chuir ríist an Mark tóga chuil raibh siad tapig ten se cho fada le dúthart inis cho fada le céin is tólam ní ha ach McCormac uairháin eile McCormac leis an cosíis agus scór eile fighte ag McCormac buachaile chur 2 ceann ar fóríl sa Dara leach faoi dheire agus é tuilte go mór aige puinte fuite ag McCormac 2 fointe idir na fórna inis agus ba dad Caoil Mhantáin faoi bhrú sé de caint an Sathairn an Daobhlín a nada bhfuil si chun duine éigean ó thógan chun Páirc cai siúd ar éigean dhéanamh 6 fointe gan 1 ragara ag buachailí Caoil Mhantáin inis le tamlína nóas ceann mór ard eile. Well, imime Harris ceann gatainna imime hedí steachtaí lábha Endeléisi tachan ceang tá bagáín spásaige ach tá an réachs na seolta ag buachailí óga Aontroim a coolú I bhfad níos tapúla an nóir sin. Endeléisi uairháin eile tá puinte ag ende beis any ocar cho puinte aimsú faoin drá sin. Choristeach cho fada le Seán O'Brien ibar a 4 ibar a 3 taobhiste den 15 na cosantóirí do Caoil Mhantáin imime chun tosaigh. Tá siad scórán, cheappa ó nóláin.
Tá fear sé tras na Páirc, más féidir a aimimsú tá sé fuite chun fearsin na Gearl, fágan Gearl dú riad é, tá neart scóráilta ag ó riad ach ní thóga sé Caoin sin, fága sé de Botléir, tá sé le caiiteigh de Botléir ach badathe ríiste tá héanana trí fuite tras na Páirc leis an dora an ón crossfear a Collisteach ag an lán chúlaí bhí rudaigh an de tastáin mhuag go géir agus sé an lán chúlaí Seán O'Brien a hat trééis dulsús na Páirc crutha go háling ag an captain Harry de Botléir ibre tríide trasna ón posta a reisiríist agus sáte isteach san angach leis an cos begahrú an sa ó chail Mhantáin ach cabhró sé sin go mór lotha. Ibre 16 go tachan Páirc an fearsin na a James McCartney 16 go tachan Páirc I gemacht de stocha sé crothóir McGarrett tá gemacht sé. So crothóir imethe agus James McCartney ibre 16 ar Páirc de chail Mhantáin hí an tathú sin berta go rih an cúil sin agus déanam amach gur héine go dtí trí de atá ann níl an scóir chláir os mo chóir amach ach sin atá agam éintram inis neart le déanamh acu ach neart denta le cúpla númad an os Griffin na teachtaisteach uairháin eile cad é mar chluthe bhí an náid sin go dtí seo Tráchtaire inniuh Campbell tras na Páirc neart spás inis ag éintram ach ní raibh sé sásta sin a thógan taobh mud an dachad a cúig be sé seanna dheoch ar sleánín sé ach tá sé fóstáin séireach tá fear éintram trí sé a leabhóchan nach caiite aige agus buchalí chail Mhantáin I teachta ríist. Níl sé chohéas goras mar a bhí chiad leach agus brú fíoch for I teacht ó bhuachalí éintram a níl éon ó éasca ar lads chail Mhantáin inis agus song feite sa drim an son nach an réitóir a scoide le cuasaí tá ceathar mór haimpe le fear bhuiinechán. Tógach an talún an son McFerrin an son a déanamh cinenne éasca go an réitóir tógach an talún agus sé órán colin a hátrééis an líród sa a glána tógach ó fada le Léisi le ceann deas isteach go dtí O'Brien dean slád taobhiste agus cúil feite ag an lán cholaí seansan is dír taobh mud an féhéim mu an scóir sin feite níl chuirthe ar dheis agus ar fóríd ag lead chail Mhantáin a cad é mar heispáintas an dáir an sá le cúpla núma nuas is tólam gur tháinig an ceann sin ar fóríd ó ibre naid Joe Císin. Go 16 imime ar an glóg ní choró sé sin de cuasaí de éintrim há si de teachtarí Sam Goodbody há trééis slád íana bhístig I Lord Páirc déanamh an rud céanna ríis James McCartney leis an líróid fuitige fághó inis agus é ddíreach ar a Páirc le gá númad an nós ó Corrigáin tras na chofada le ó nóláin. Tá fearrónad eile an sa de éintrim a teithú sós ar an déimhlíne. An fear sin is tólam ná McMullen íireach teachtaisteach ó chail Mhantáin an ceann sin imethe ar dheis agus ar fóríd a méid an athrú going de éintrim ní bheith go fóil. Niall O'Kine bhfuil caiith sé dul tapig leis an ceann seo tá siad bailithe an chuid is smú ar an taobh dheis agus é sin na fiochantar leis an citóg raibh sé sós láir. Líród áling agus baile hiistúg ag a bhearmór Tom Convery. Tom a ggéir dul tapig ní a bhain deis aige ó 9 Wilson inis le séileh. Tagann sé taobhistúg den 15. Tá fear frach leis agus raimí trasan na Páirc ríist. Bailithe go deas éasca ní léon na marcáil dúthart sa tá lads chail Mhantáin bailithe I lig beagnach taobhistúg den 15 sin. Tá an trúir an berté agus stig an inis. Tá si ggéir stop a chuir na McCormac. McCartan is agus McCormac uairháin eile go háling denta aige an son tá pointe fuitige rih seo McCormac tá sé ggéir an dara faointe aimimsú denta go háling aige bhí rácheann chur ar fórí aige insan chiadrach a ráfuointe níige chéile do ihre 16 éintrama McCormac agus beag athrú eile a gangin so iver a 8 da éintram sin Sean McMullen is stig. Agus ibar a 15 tíirnan lí ag amacht ón Páirc de éintrim níach mar mórrán de tíirnán go dtí seo Tráchtaire na nuamheisin imethe go dtí an taobhlíne agus ar eistín cléthe agus buchalí chail Mhantáin a déanamh go maith in aig na gaotha seo bhí a bhríomhrú mailte an sonnach a déanta go maith acu le 5 númad an nós. Goodbody istig I Lord Buil cad é mar chluthe a bhí ag a bhearmór seo ana chu déanta istig I Lord Páirc aige agus cúil feite chomá ach ní bheith sé ó hásta sin ceann sin imime Harris ceann seo Cheannaigh Brian
tógach an talún chomá agus beag seansig Aontroim an líne a ghlana. Sé McLaren ná. Fága gurí an fearlisna na cosa. Beag ahrú an sod a Chail Mhantáin tá fear ó Chail Mhantáin héasar Páirc imróí de roiig ach ní bheith cehar déag a Chail Mhantáin fao cheann tamlín eile tá sé Wilson. Ach cúl go deas más féidir ó aimsú bheith éanú go deas chunam céin. Anis begánín spás fáite Griffin a tacht tríd. Doran das tá seansa go beidir cúla aimsú an féidir ó áil tá sé blocáilt is sios an son an iireach tóga ag Canmhairé an blocáil sin fíorthach bhí sé dain séireach tá fear Chail Mhantáin ag gimeacht ón Páirc tá bertnú trúir sios de Chail Mhantáin faoi láthir. Beag an 15 ag Aontroim agus seansacha an bhearna leidú dín kick amháin. Tá droch cartú an son. Tágad a fear Chail Mhantáin mar ó cinnte cétá ann ach beag ahrú an son. Tahrú sin tacht le ibre fehedó Daniel ó Duffy. A tach an Páirce. Well, is cailúnt. Allmhór é sin mar sin captéin Chail Mhantáin a immer den Páirc Harry de Butler captéin na fórne. Cúl pointe dúbalta agus pointe foiite ag Harry ní cháró sé sin ráis sé isteach ísil na de sé déon gnóach denta goach tá seansar cúlan sa ceapá tá cosantóirí sin is stoppa tá ar an líne cosanúntaach an son ó Chail Mhantáin bhí Aontroim sa tóir cúl tá sin is ag an lán chodaí Seán O'Brien tá cúl foiite ag an lán chodaí de Chail Mhantáin creidú ná creid cúláling an son in san dar lecht tá sin is ag an lán tosaí ó Corrigan sós na Páirc agus neart spás an son tevistig ag Lucas á riad a trí fointe ag Lucas bevráil leis ceann eile a aimsúchan an bhearna sin a bhéadú tá seansa Chail Mhantáin mas féidir ó good body a fiúcha tá sé leis héin tevistig ach tá sé níos ag Daniel Duffy. Daniel Ríis tá na cosa aige díirech ar an Páirc le cúpla númad an nós agus captéin Chail Mhantáin im ón Páirc be siad brásásta dul tríd na lábha agus sellh a chamád cheapád an ciad 8 mar sin númad 10. Furlong. Good body. Tras na Páirce, fós heimpel ar an 15 an son ag Léisi. Léisi isteach deasí agus neart spás ag Chail Mhantáin istig. Neart spás a cog nachat, níl an marcáil ró íon ag Aontroim beidir na cosa ag imeacht ag roiint go faoin drá seo. Tá tas ann. Tá tas ann sinna chuir isteach orthu. Ach caithe siad brú agus tá fér ar an déimhlíne ach go háirithe dóna leabhartaí scréocha ar an sa brú a chur ar Chail Mhantáin mar tá siad a súisteach in san áman sa heimpel 7 númad le dáiléiring. Nú mar sin 10 7 nó 8 númad éiring. Beag begáí ná an breise gan éon áras neart férónna agus cúpla gortú a muhan son chomá. Bhfuil drochtáin an son agus é lech cailteach denta go maith Léisi tá sé cailte go siúd a níos Aontroim a tacht uair bháin eile Dara Campbell faoi ar tá sé foiite go. Tá trí fointe ag Dara tá sé brábalt in na pointí dúbalta aimsú ach ní thóga sé an íirecht an ceann seo fágann sé go dtí Griffin tá Griffin tevistig den a cehardéag tá begáín spás crothige tá sé le cailte chun sé amach dtí Wilson é Wilson leis sin dasóga agus é sin fachta ag a siúd pointe das éasca agus an bearna leidathe uair bháin eile stórum gur cúlach tá ann mar leis céal ach níl an scórchlárós an chóirimach tá an scórchlár a gubh sé péis go éis mar sin an príomhród so cumáda bhín mar sin é. Héanna trídeag dí trí a héindeag a tá ráite ar an scórchlár. Agus be 7 númad a dul, so héanna 3 go dtí 3 héinteag. So Aontroim ag ír an ghórscáir a aimsú, tá seansan is acu. Tá begáín spás oscail amach, denta go maith, sé fáca fada le fearn, fearn inis leis an dasóga agus é sin fachta ag séach fearn na 3 fointe inis ag an uimhre 14 agus díreach kick a bháin adtire. Héanna 14 go dtí 3 a héindeag. Cúl amháin a tastáil ó bhóchaí Aontroim tá na cosa a dul ach tá na ghaocha leotha.
Agus ó núl an inis, tógant a chuid ama, ten siord, scuban an ghaich úr bháin eile, be si geor galór, leis an dorn an son nach úr bháin eile, an tá ag Caoil Mhantáin, brisin sé go das éas go dtí Oscar ó Ceallaigh, ó Corragán faoi bhrú, ar eistí Oscar. Oscar tras na Páirce. Ó núl an, cho fada le good body. Enta go maithig Sam, cho fada le ó Brian. Brú fíoch an son trúr heimpelig fear Caoil Mhantáin. Genta go háling an son péis go léo go núlán. Ó núlán tras na cho fada le ó Duffy. Ó Duffy fágan sé go dtí ó riad é. Ó droch kick an son. Ach genta go háling agus annach róg an son ó fear Caoil Mhantáin agus tá sé go Corragán úr bháin eile. Ó Brian. Furlong. Tráchtaire nach droch cinnithe tóga ag Caoil Mhantáin a nua den nós ach an táil ó tá sé is ag císin. Cá siad brú chur cheapá Aontroim ag begáí ná go fós nílach kick adra. Ceir númad nó cóig númad a dul. Tach tríd an son go das éas gan son tá léisí ach an count sin a tisamí se le ríiste naig na gaotha tá sé bhd níos deochar ar Caoil Mhantáin bhí 10 buinte idir na fórna seo cóig númad isteach an san dair leach ní nach kick óháin atrathe inis an féidir le Aontroim na pointí sin aimsúnú cúil cad é mar chosint an son Lúcás á riada agus é imethe thar an déhlína bhí sé sinna tastáil go géirhuthe 3 pointe ó Lúcás agus é brásást agus ábal de cosint a dhéanamh chomá. Be gathú bháin ar an sa, beg. Fir Caoil Mhantáin leis an athhrú an sa agus conal deveró a tachan Páirce ibre a feiche cahar de Caoil Mhantáin. Conal, istig, agus ibre a hain déag ag amacht ón Páirc sin órán Colin be sé dímóch an jobh tá tríchean curtha ar fóríad aige. Dimar sé go maith tibh muide sin. Ach imethe den Páirc. Genta go maith an son ag Seán O'Brien isteach ó fada le fear Caoil Mhantáin imethe ó láb fear Aontroim agus an seansa Caoil Mhantáin tacht úr bháin eile muile siad síos cuasaí an sa Seán ó Corragán ní réon stras ar gheáid. Das í siad isteach. Baile héag ó riada. Ó riad ag rud éigean de chrothú ach Mcioná os dúrú amach go dtíon déhlín a fágan sé dí ó Corragán é úr bháin eile ó Corragán é róthir tar náirte stig chumas féidir le Ceannais aimsú genta go maith an son go háling bhí an seans cheapá béidir ag Mhantáin a cosantóirí Aontroim a dtí an sár job ar siúd an is tríd an lába a Wilson cho fada le Mcioná. Baile den uairnach ag go bhharrónad McMullen tá na cosa ag McMullen tá brú a Tráchtaire ten sé leis an dorn tras na Páirce cho fada le Griffin. Griffin a tacht tríd. An dorn fuite úr bháin eile ag McMullen agus a reistí Griffin. Tá brú mailteach fíochfar Unric a tacht ó lads Caoil Mhantáin good body istig an chomá. Ach tá fearn sa ar an déhlína mas féad le aimsú. Tá sé cé, níl sé sásta dul dín déhlína. Tá sé sásta a chudama hógan de seo. Ach droch dorn an son cailte agus bailethe úr bháin eile ag buchaí óga Caoil Mhantáin ó Brian a tacht trí. Tá trúr mór heimpel ar cad é mar chosanta há dul ar aig ar an dá ar an tá sé na tacht grúpi olbhúra tá fear Caoil Mhantáin sínte ar an dalamh úr bháin eile ní nach cethir déag má se agus seans agus well, rugach an son ar gansaí solim gur colm céine bhíon son beidir gur bhín cinenne ceart siniciúil tóca ag Caoil Mhantáin an son mar tá fear híos ar an dalamh stolam gur ó Corragán a híos be. Ní mar ó cinnte beidir gur deveró a híos. Fear a díirech tréis tachan Páirce is stolam ghfuil son fuitige sa cheann. Bhí sé Craobh a tachtasteach an son bhí líród idir héin agus fear Aontroim a tháina sé isteach bhfuil sé son sa cheann. Ó tá troch buile fuitige. Ní mar ó cinnte an cosach an fear a díirech tréis tachan Páirc cóna deveró farír ag amacht le droch son go stolam beidir an cos a há gceist. Sin ag amacht má se. Agus cé há tachan Páirc an sa. Iver hochtje beidir hotten sé hotten há tachan Páirce. Ethan hotten mar stin is stig. Agus an líróid ag Aontroim well tá dara I bhd amach. Rá sé áard.
Well, Craobh mar score mas fed leis an count shot. I'm sure Craobh mar score on dara fointe dúbalta fuite ag dara Campbell cúig score in san omlán hí deisige chúl agus pointe ag tús an dara lech chuirse fóríliad a Craobh mar ragra le ceire fointe ó rá fointe dúbalta feitige agus héna sé déag in ag 3-1 má se pointe a bháin idir na fórne den amach goin heimpel rá númad nú númad a bháin de ná am fóg an sa pointe idir na fórne ráis sé seo go dtí an breise Moscó agus gach seans a géint manis hí de buinte chun cúl a Craobh mar heispántas an sa in san darlach ó na bóchalí i muí. Caiisiú réigen de chrothú, tógann de go ama leis. Tá sé ag dúthart. Tá spás ó sa chóramach, má sa rúthar. Tóg sé cho fada leis an 15 cheapá. Seansa cóg ach an pointe dúbalta goach chomá. Sé chun an íocht a hógant níl, mar siú go deábháilta. Seansa có tachtasteach. An seansin ag Griffin. Griffin leblach áta síos ní lech pointe tastáil watha agus tá pointe fuite ag Ceallaigh ach dara Campbell na scór na liga tacht ón bharmór istí go láir Páirc agus hámid chó scór ansá i Páirc Grattan in inis cuin be cúpa númad breise cheapá ní mé hénró cinnte cévéad númad breise ní dólam go me se fógur hansá an déobh lína mar sin tá sé istí i lábheith éman ó chrathóir an réitóir ó bhála trachnún in jobh beg cúpla númad a leid ceapá ránú 3 númad breise a tacht chórsaí. Tá sé inis ag gibhir a hocht de chail Mhantáin sin Oscar ó núláin a siad a lorug scór ó bháin eile cheapá nó bhfuil sé díreach sásta an líróide chumá tá siad a naig na gaotha ó Ceallaigh éonsar a cúlú inis. Ní ródaí siad isteach titan bert, tite sé dí fir agus cap déin éontrama an son sé McLarnan. Nis róthar uair eile, Simón McCormick, Simón a Tráchtaire 65, fágann sé Ní léondan istigh de éontram, beag Griffin rodéigen de chrothú héin, fágann sé dí Campbell bhí sé lechas muoine bheirt tá gachar dul thar an trastáin chóla cúpla númad an nós. McCormick inis, há fointe fuite go siúd in ige chéile. Ba sé muthar an déimhlína tá good body a chur breúar, níd siad ag iarra an lead seo scaoile leis an kick. Níl mórrán a bog a hó, caithe sé dal amach, ten sé amach ó fada le Tom Convery, ha rá fointe fuite ag Tom chomá ach Campbell fear na dain séire le cúpla númad an nós. An is go fada le Wilson, tá pointe ag Wilson, ní léana curtha fórílige ach fága sé dí Céine. Céine is, go gáín spású sa chóramach, tá citóg ag Céin mas féidir leis méidir nó chóa aim siú ach níl sé aige, dúthart. Trasa dí Convery. Trasna go fada le McCormick, Craobh mar chluthe bhí go bhheróg seo trachnú na neomh. Ferran, ceapá go bhfuil númad nó chó acu rud éigean de chrothú, tá sé Griffin uair bháin eile. Tá an brú a Tráchtaire, tá seans aige leis an cosíos, tá sé foiite aige! Joey Griffin! Gan éon fointe go dtí seo trachnúna ach nuair a bhí sé a tastáid leis an gcuid Joey Griffin le leibhéidir spárálta agus den giadúir. Tá éonsrum chun tosaigh sa gluiche seo, Caoil Mhantáin seo a bhóchan, ní dónam go mór an am a fáca, mas féidir le ó bríon aimsú, tá sé fuitige. Tá an adóg I míl éman ó crothúr ach níd sé sásta an adóg sin, tá sé fichant an úrdóir ach beg seans ag Caoil Mhantáin dul chun ceang ó chuileáin le ceann ordasteach an me fear Caoil Mhantáin ábalta a bhú níl. Tá sé fuitige ó Donald, tá Donald faoi bhrú maideach tóga chun talún agus cheapá gur béis sin an íirecht dhearnach tá fir éontrama titim chun talún tá bertnú tróir síos. Be síos inis ag íre am a thuas dóna go bhfuil doran feite ag fear éontrama chomá. Well, Craobh mar heispántas an só ó bhóchalí éontrama in san dara leach. Mar a bhí mé rá ní seo an chiadúir gur tháinig fuair na ráisio de buinte síos go háirithe leis an ghaoi. Bhfuil sé séite, tá sé séite! Éman ó crothúir a chur deire le cluiche óntach an sá. Páirc Grattan inis cuin agus Craobh Peile Mionúr Electric Ireland Cluiche Ceannais Leibhéal 3 fuite ag éonsrum níor cheap mórrán é sin ag le ham bhí mar cappa leis an ghaoch
Gomach rud ag an crutha ach bhí Caoil Mhantáin tar taspántas úntach a chur siúl hána amach go splódrach sa chiad cúig númad in san Irial agus cad é mar heispántas mhutha tá siad bailithe chun talamh droch lá do bhuachaí Caoil Mhantáin be siad anna dhéamach taspántas í úntach a tacht mhutha a lig ach éintrim a tacht arás leis an cic déirnach ar cúil a dul thar an trasnáin an léach Tráchtaire inniuh ná iver a héin déag de éintrim Joey Griffin leis an cic cinúnach sin a déanamh amach go méid captéin éintrim is McLaren a drappa an staire an sa chun choran Séamus híní a bhailú fanling mar fanamíd de heispántas an choran agus beidir óráid beag chumá ón captéin mátha bhuaig Tráchtaire ach Caoil Mhantáin sínte chun talún panéil olivór acu agus cad é mar heispántas mhutha cheapá leis an cúil sin a bhór Seán ó Brian a chur beidir 1.10 péisce é 10 buinte idir na fórna an son in san Irial ach ní leor é. Pointí a tacht de Caoil Mhantáin ó iver a cethir in de lésaí ráfuinte an duine os na fear Lord Páirc Oscar O'Núlán agus Joe Keeshan agus cad é mar slád a dhéanaan captéin Harry de Butléir le héan a trí Tráchtaire nuair a dhéimigh sé den Páirc cailúnt olivóir a bhí an son de Caoil Mhantáin. 3 fointe tacht ó Lucas ó Riada agus cúil ón bhearmór Sam Goodbody a dhéimar doch réite istigh Lord Páirc de Caoil Mhantáin ach an bua a dul cúnta éintrim a Tráchtaire dan idir 62 númad. Seaca trí númad go dtí go ráidir chun tosaigh Tráchtaire leis an pointe cinúnach sin de Joey Griffin. Pointe éire a tachtó ó chrothóir Bagart an iver is sé a bhór an ciad pointe dómh Tráchtaire rá fointe ó Simón McCormack agus cad é mar heispántas a bhí ón baróg sin ag iver a seach Tráchtaire inniuh. Bhí Dara Campbell Cún sa chiad leach bhór sé pointe rá íirecht agus droch íirechtaí ar fórín an son ag tús an Irial agus baidad bhí tú ceappa beidir go bé sin deire le héintrum ach heiste suas sa 6 númad déirnach le rá fointe dúbalta agus pointe 6 fointe san omláin ón bhearmór istigh Tráchtaire rá fointe tacht ó Tom Convery ag ná pointe amháin an duine ó Conor Wilson agus mar a bhí mé rá Joey Griffin rá fointe ó Colm Céin agus 3 fointe ó Shea McFerrin a bhí ciún go leor ach fós sa Irial nuair a bhí na pointí sinna aimsú 3 fointe fachta ige siúd Tráchtaire. Na níor tháinig ach bertaisteach ar an Páirc dá éintrum a bhí panéad a bhd níos lú acu ceithrear chun Páirce de Caoil Mhantáin ach ag deire an le na bóchaí éintrama a déanamh an damáiste fáilt an pointe agus na pointí cinúnacha sin héin a 8 i 3 a 1 agus iad bra sásta an sa Tráchtaire cé cheappacha ag lehan. Bhí taispántas í maithan son os na cúla chomá ná déna mís dearúd ar a son go háirithe agus iad a dulach an cein bhí Nailo Caoin istigh sa chúil de éintrim faoi bhrú mailteach an son in san chiad leach ach dhéon sé chomá is gur be éidir leis ní raibh mór an búirteag na lads istigh go Lord Páirc in aig na gaotha chomá bhí sé anna jocar ar a go háirithe sa den númad a déirnach an son in san chiad leach ach taispántasí úntach an son go háirithe chun captéin Shea McLaren agus Tomás Dúhart agus iver is seacht McCormack cad é mar lós a bhí ag na lads óga sin anna chud déantachá suas síos na Páirce Tráchtaire inniuh níor stop siad. Tóirí Caoil Mhantáin chomá kicking amach doch réite ag Jack Padder ó Núláin agus Seán ó Brian an lán chúlaí a fáil cúil. Now, stócha go bhfuil ag immert agus é ag immert go mór chun tosaigh in san Irial bhór sé an cúil cinúnach sin enda lésaí chomá le pointe tháinig Oscar ó Ceallaigh agus Seán ó Brian isteach sa chluithe beánaí níos mú in san Irial ach taispántasí úntach agus caithfar a rá go raibh sóir chosant os na tosathe chomá a chur brú mailteach chosantóirí an dá agus iad a bris amach go háras a Irial sin. Bhíidir tacht an grúpaí de bert agus tróir ag ar a stop a chuir le éon róthar a chun tosaigh agus an dá an sínte an sa ag deire an chluithe.
Well, Buchli Chair Mhantáin and Bhliain Éireannach de Forvóra Co, gan ein áras beisiad Anna ír mách ach taisbáanta sé úntacha léire co be náirt an sa a dulchan Caoin cheapá go dtíon faoi fethe I gan cúpla bliain go háir an captéin Harry de Butléir is tócha go me sé Anna ímách agus be sé Anna ímách ortha gur dhiimig sesin ón báir chéna trí a feite ag an bharóg Tráchtaire in jobh le taisbáantas dochreite a fearrá nua Tráchtaire in jobh ach siad Aontroim a bheith a tach an Ceannais agus captéin na fórna sé McLernan ó Kickhams Craobh tacht chun Coran Séamas híní a bhailiú an sa Tráchtaire in jobh iad bra geall gáireach cé cheapach é agus na sladanna a bhór siad in ára ní mé héanrá sin iad sa dúirt é sin ag tús an chluthe sladanna fuite có é gúig go óla ach dulchan Ceann úntach déanta ag an panéil a rán chaile ar anna chuid lads in íag chuige óla ach na lads a rán dan siad leis agus cad é mar heispáantas mhuatha I lé an 70 éimear Tráchtaire in jobh. Fága mé den captéin é cúpla focail rá agus an corn os a chóramach. Well, 5 and a heck, you understand him, Mission Mike. Neil. On behalf of Community Cascade, I want to congratulate you personally. I want to congratulate you deserve a massive round of applause. Well done, boys. To our competition sponsors, Electric Ireland, once again we want to thank you very much for your continued support of all our games. To Seamus Kenny and his team in Páirc, once again for the massive work that goes on in running these competitions. Thanks, Seamus. To the host club here in Grattan and the chairman Peile, once again, what a fabulous venue and again in splendid conditions. Thank you very much, Peile. To our match referee Eamon O'Connor, Eamon and his team of officials, thank you very much. And once again, without our referees and our match officials, these games just simply wouldn't happen. Thank you, Eamon. To Wicklow, lads, very, very unlucky. You let most of that game, just wasn't to be your day, but look, you know, your fabulous young team, some of you are still involved under 17 extra, most of you will push on to under 20, and I want to wish you the very best of luck in your future, and when you go back to your clubs again, wish you very, very well. Thank you. To Aontroim, lads, he's never stopped. You kept going and going. At one stage, it probably looked to be gone out of your sight, but just kept driving forward, and well done by part of the serious game of football. Thank you. Our first piece of action today will be our man of the match, and the man of the match today is number 11, Joey Griffin Francis. And now we'll hand over to Shane McKeely Cup to the anthem captain number 3, Shane McLernan.
So Sinead Chorda, Fór Grattan, Inish Queen, Aontroim Buachach, agus Curran Seamus Heaney, Dogan to Wallaco, Disney Glounta, agus Car Vel Firste, Trach Nuna in Jov. Cademar Hashpontus, Chail Mhantáin, ach Darren Lay, on Kick Kinunach Shin, Fighte, Egg Leach na Himmera, Joey Griffin, Egg Hangeg, the Aontroim, on Diffriocht, either on Da Erin. So Sinead Woing a Chorda Lig, or Mida Mahachos, as the Veling, Trach Nuna, Gdin Chieder at a Slan, agus Bannacht. Sinead McPeak, Rashti McCart in Ish, and Cos Yesh, when Kiad score, Fitch Trach Nuna and Jovis, Storm go Agus Thought, and Slow and Saw. Colin Tevin wouldn't Dahad, has chance and saw the fair Chail Mhantáin score all in a Vech and Samos. Fedre, I'm sure Agus Tosh, I shouldn't gently go holding Agus Stairs, Fiddler, Butler, cool, Agus Pointy, I'm sure to Bertmore, Heimpeler, Casa, Heimpeler, Agus a chance are cool, Agus cool, fighter. Egan Gap Din, well, bag on in Spórt, Craobh a shoot, Mahashe Sauce, and Counchin Hogan, Hashe Sauce, $1, Ruharella, Toshe, the Jenna Slot by Dad, Oscar, Nudan, Butler, Harry Bra Sauce, the Pointy double to I'm sure Hama, Agus Caoin, Ella. Fight egg Harry Cademar Hashbond the son Gaptain Le Coupland Spórt Cor Griffin Bros Drummer Hashe Fos at all Savall to go holding and son ego Nulanach Chuck me Kane Tach we Vru Tabagon in Spórt again Ton Kito Gege which is in fact again Ton slow sauce to Lish Agus and Kiad Pointe Fuche Egg Kane Lacey Trass in the Páirc Well, Balahe Egg Rish, Deshin Cos Yesh, where Cademar score Craobh, Egg Lacey, Hook shot and share, which are near the Hoglish and Cos Clay, Tension Trass in the Páirc, a good body Ura one Ella, I should force we through Leshen, Doran, Dasso, Alton, Son, Toka Hauling. Trass no Father Nulan. Nulan, the Gunning Spórt go Nulan, Count as Esko, almost Federish and Count, I'm sure, because Tosha, Gente. Is Federation, I'm sure, Fogan Shitty Kishne, Balin Sherishte, Ria the Lishan Count Trassen, Cool, which a Fitche, a Kyle Mhantáin, Tog, as shoot, as a Fitche never three, O'Brien, a count against Steerach, draw, kick, and son, Josh. Which a Tráchtaire, Gentagama, get by the Rishte, Kane, Irach, the King, Curnshe, Trasse, Chancer, Cool, a Cademar, Havard, and son, on Irach, Toga, a Derek, one shoot. Hannah Fein Trach Nuna Jov, Ton Kito Gege, Count Alling and so, Mahosha Shin Fachtage, Fachtage, Dear Han Trasnon, and Dara Fuint Coro Nula, and Haha Fuintego Nula, and Tenshelish Doran, Tasha Balig and Captain, the Butler, Tevin Mudden, Fehe Shin Facht Egge, and Anna Hune, and so Sadarlach Gadisha, Tasha Brable to score, now I'm sure, Leshin Kosya Shin, Tashi Fadagalor, will she crying Galore, Cademar score, and Kiad score. Eg Shemak Ferren Trach Nuna in Jov, Caoin Shin, Le Corsi Gum O Aontroim Choma, agus Leshen Doran e Boite Acco, Tachan Caoin Tom McCormack a Ruher, McFerrin or whatever, Sathairn Cosyesh, cool fighter! Eg Shin Mead Lahach Mar Shin, Buntáiste, Eg Lads Aontroim, on Irach the Stolum, Dircham Mo, then Lena Dahad and son is stolen Craobh on half wing to Brunta egg on the Ray Tower Derek Shellac take the Butler the bad who reached to get a hand 3 foot to get Chas in the Páirc Leshen Doran on cross for a college now egg on long whole Evie rolling Denta egg and son top point to foot to get Rivishaw McCormack Tasha Gear and Dara Fuint I'm sure Denta go hauling egg every Rochon Courier 40 in Shaka Tabagon in Spórt Oscar Jamach, Dentagama, Hasha Falca, Fadale Fern and Ish, Leshen Dasso, Gazishin Fachta, Shemak Fern, 3, Wako, Rodegan to Craobh, Tasha Griffin Ura one Ella, Ton Brewer Tráchtaire, Tashan Sega, Leshen Kosyesh, Tasha Fuitega! So Sinead Chorda,